Sidroe Syekh Muhammad Saman taberikan jabatannya mukim kheun Belanda paléh. Itu ureueng Aceh, lôn jeuet mampu kupoh Teungku Chik sidroe asal kau berikan jabatan saya mukim. Hingga hinan keu uleebalang teubagi dua, nyang ilantik Belanda dan ilantik ulama. Inan pun. Ibeudôh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue meutuwah. Lôn hék that-that dan kureueng seuhat." Teungku Chik di Tiro mak jabatan nyan Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée nyan Aceh deungon Jakarta hana rôh syedara teumeulimong. Hana hubungan Jakarta ngon Aceh watée nyan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Baroesa ban mantong. Peue na meuheuet na, Bu? Nyang na hawa lôn nyak sie beureuki. Alhamdulillah ka hasé kupoh Teungku Chik di Tiro. Imita lah beureuki. Nyang boh teuba mak lam sie beureuki, ureueng inong Aceh peurumoh Lahuda mak, manyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Lôn tuan kureueng seuhat mak bacut. Nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyang boh teuba lam sie beureuki Teungku Chik di Tiro, peurumoh Lahuda inong Aceh. Watée ka masak khanduri sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak gampông cukup jiôh ngon kota Banda Aceh, mak lôn tuan dua goe tuan dakwah sinan. Gampông nyan gohlom na nan watée nyan. Dalam gampông nyan seuring geukunjong lé aulia Allah. Dalam gampông nyan geuduek rapat ulama Aceh han jiteupat lé Belanda, keunan diundang. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik di Tiro geukheun, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata hana treb lé meutuwah takalon lôn, makanan mangat teuba ka na lam tuboh lôn. Lôn keuneuk jak woe bak Allah. Lôn amanah bak gata neuk, nanggroe nyoe geuboh nan Rasulullah nanggroe Al-Asyi, nanggroe Aceh. Tapeutimang di beugöt, nanggroe nyoe teudong dayah peutama. Nanggroe nyoe geukirém Al-Quran Rasulullah, nanggroe geukirém Islam Rasulullah. Tapeutimang neuk, saboh nafah teuk bék sagai-sagai ka meunyeurah bak Belanda, saboh nafah teuk bék ka meunyeurah." Maka Aceh mak hana meunyeurah dan hana meunang ngon Belanda. Meunyeurah tan, meunang han, Aceh juara beutahan. Saboh nafah teuk keuneuk maté, bék ka meunyeurah bak Belanda beuh, nanggroe nyang cukôp göt geubri lé Allah. Lôn keuneuk jak woe bak Allah meutuwah hana treb lé. Lam tuboh lôn ka na makanan mangat. Meuninggai Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Geucok janazah geuteumanoe, geuseumayang, geupeugah fan mak. Kuburan geuh nyan di Meureuek Yalang Indrapuri, tuan lhée goe tuan dakwah ka di Meureuek Yalang. Nyang lôn keuneuk peugah bak teurakhir mak lheueh teuleukin Teungku Chik di Tiro geuklik ulama Aceh. Lôn keuneuk peugah bak gata-gata aneuk lôn peumuda Pidie. Sungguh biadab bansa Aceh. Barô jabatan mukim diboh lé Belanda, ditimpoh ulama nyang cukôp muhai. Hana rayeuk nyak jabatan mukim tujoh boh geuchik, tujoh boh geuchik sagai. Ditimpoh ulama nyang cukôp muhai dithée lé donya, dithée lé seunok geutanyoe.